Naath kä wä luäŋ rɛy pi̱eth nhiam Kuɔth. Tɛɛni tin jaŋ naath kä wä ɛ luäŋ rɛy pi̱eth nhiam Kuɔth. Tɛɛni tin jaŋ naath kä wä ɛ luäŋ rɛy pi̱eth nhiam Kuɔth. Ɛn ɣöö bi wä ɛ luäŋ rɛy Kuɔth kiɛ nhiam Kuɔth, ta̱a̱ pi̱th kɛ ji̱ nhiam Kuɔth. Tëëkɛ tɛɛni ti ci Kuoth kɛ rialikä kä ca lat Yecu Kritho amäni nɛy tin kɔ̱kiɛn ti ce̱tkɛ göök tëë ci gɔ̱a̱r tëë ci Kuoth kɛ use kɛ päk ëë wal. Kä ci nɛy tin kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ bä lɛli ci kɛn kɛ use including Jesus Christ. Ɣän cä ga̱a̱c kä cɛ tëkdä lat jɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ dämaari mëë jek inɛ mɛ. Mëë ala mëë kuä topic mɛ, mëë kuä jɛ lɛ receive ciɛ Bible dɔ̱diɛn ɛ cu ɣöö mi jek jɛ mi cɛ pay jek yiëë Kuɔth i̱ mi dɔ̱diɛn i̱ mi pay gɔ̱r. But ala ruac in ca ka̱m kɔn la Bible ɛmɛ ɛ package. La yio̱w 10 ti la ɣöö ti te rɛy jiɛpdu la ka naŋ bi wä kɔk kɛ kat, lot ɣöö mi ci wä kɔk kɛ kat, cikɛ lath kä kat, lot ɣöö nɛnɛ cikɛ lath rɛy talpuɔnä, package diɛn cɛ wä ben la yio̱w 10. Kɛ yio̱w 10 ba tɛk kɛ package mi ŋu, package mi di̱i̱t. Hallelujah. Amen. Cɛ yio̱w 5 tɛ package mi ni̱n di kä bush. 20. Kɛ 20. Yio̱w 5. Yio̱w 5 cikɛ 60. Yio̱w 10, yio̱w 10 seven. Kɛ yio̱w 10 la 60. Internet jɛ la, internet jɛ la. Ɔ, internet jɛ la ŋa̱t kä. Internet la jɛ la. Yio̱w 5 cɛ bap. Guan wä kä ala yio̱w 5 kɛ 70 kä internet. Deni jɛ? Yio̱w 5 kä ruac kɛ ŋuni. 20. Kɛ 20. Ala ciɛ lɛ guic lɛ wä yio̱w 5 kä rɔɔdiɛn cikɛ wä ben rɛydiɛn cikɛ yio̱w 5 wä jek, cikɛ yio̱w 5 wä mat, cikɛ yio̱w 15 ci kɛn wä lɛli ci kɛn wä mat kɛn. Hallelujah. Amen. Ala buɔ̱ŋni kɛ buɔ̱ŋ ti 60 lutdɛ bäkɛl. But dee la̱r ji̱ lutdɛ ɣöö nɛnɛ rɛy buɔ̱ŋni ti 60 te thousand of thousand book tekɛ thi̱n. Yes. Kɛ ɣöö ca wä rɛydɛ te ti̱i̱ kɛnɛ riäŋ tekɛ ni tekɛ rɛydɛ. Ala te cɔal i̱ ciök ti. Te cɔal i̱ ciök i̱ ciök imɛ ikɛ bääth imɛ nɛnɛ. Te ti pay la nikɛ. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny kämɛ ni kɔn ca̱rɛ ti rieet ti thil ciök. Ɛ jɛn kula guic ɣöö nɛnɛ cu päk kɛ bäth kɛl. Ala bäth mɔ tëëkɛ mi a nhiamdɛ kä tëëkɛ mi a pinydɛ mi bi luäŋni. Tëëkɛ ni la päk ɣöö ca ba wä cuini jɛ mɛmɔni bɛ yuriŋ, bɛ yuriŋ kɛ jɛ ci cärɛ jek duɔɔr. No, no, no. Hallelujah. Amen. Ala buk ɛ buk dan. Ala Bible ca gɔ̱r ni ni kuec kɛ Kuoth. Ala rɛy buɔ̱ŋni diaal gɔ̱r kɛ ni kɛ ni ti la nɛ Kuoth. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱r ni kɛ nɛ Kuɔth cua ji̱, ba ji̱ Kuɔth kulɛ jiök jianɛ. Kɛ ɣöö bia ni tin kui̱ kɛ riet ti bia kɛ wä jakä bi kɛn kɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ruacɛ jɛn Kuoth. Hallelujah. Amen. Ɛn go̱o̱rɛ jɛn walɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn ruac mɛ bi kɔn liŋ mi gɔaa. Ɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi jak kɔn kä ci Nuääri, la Nuääri, kɛn tin jak Nuääri kä wä kɛ wä jɔk, kɛ kɛn tin lat kɔn kɛn walɛ. Bä tekɛ puɔ̱ny ni da̱ŋ dhiec, te bä lat. Ɛ thiak, ɛ cɛk. Min ŋi̱i̱c kɔn ɛ walɛ ɣöö tɛ̈ni tin jak naath kä wä luäŋ rɛy pieth nhiam Kuɔth. The secret of growing deep in the presence of God. Ala mi ca wä nhiam Kuɔth, thilɛ specific place, ɛ environment. Ɛ environment, la nhiam Kuɔth, dee kɔn lar ta̱a̱ Kuɔth kɛɛl kɛ raan. Ala nhiam Kuɔth mëë ca mi lɛ kɔn a liŋ kä Eden, Eden ci dee mi jek in tekɛ määm mi cin, cä wi̱ni ni wi̱ni wi̱i̱ kä Mɛrkɛ wi̱ni wi̱i̱ kä, ci dee mi jek, ala Eden ɛ nhiam Kuɔth environment. Environment lot ɔ ci thilɛ physical, ala thilɛ physical image. Okay? Ala nhiam Kuɔth ruac kɔn kɛ jɛ mɛni, mi cɔal i̱ presence of God, lot ɔ ɛ ta̱a̱ Kuɔth kɛɛl kɛ raan, ta̱a̱ Kuɔth kɛɛl kɛ raan, lot ɔ nɛnɛ ɛ ta̱a̱ cieŋ Kuoth kɛɛl kɛ ji̱, jekɛ kɛɛl kɛ ji̱, mi̱thɛ kɛɛl kɛ ji̱, ala ruacɛ kɛɛl kɛ ji̱, caarɛ ŋuak kɛɛl kɛ ji̱, lɛrɛ ŋuak bial kɛɛl kɛ ji̱, ba wä ti nhiam Kuɔth kä ba wä te Kuoth kɛɛl kɛ ji̱. Mi ca wä te Kuoth kɛɛl kɛ ji̱, luɔt kɛ ni ɣöö ti nhiam Kuɔth. Mi ca wä ti nhiam Kuɔth, luɔt kɛ ni ɣöö Kuoth tëë kɛɛl kɛ ji̱. Amen. Amen. But the nhiam Kuɔth ɛmɛ min pal kɔn thi̱n ciaŋ in walɛ te kɔn dhɔr Nyajuɔk. Gat Kuɔth lot ɣöö nɛmɛ ŋu ɛ nhiam Kuɔth kɛ ɣöö ɛ gua̱a̱th mi canɛ ben thi̱n. Yɔ wat wä kɔn ɛ jiɛn gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n ɔ ti nhiam Kuɔth. But the nhiam Kuɔth ɛmɛ dee kulɛ jiɛn di kɛ tɛ̈ni tin kiɛn tin dee ji̱ kulɛ ja̱ wä tin dee ji̱ kulɛ ja̱ pi̱th ɛ luŋ. Ɛ di a ram mi gɔaa di tɛ̈ni ti ŋuan. Ti buɔ̱m buɔ̱m di kɛ wä lɛli di kɛ wä ŋa̱c thi̱n. Ka lar ji̱ min jaŋ Nuääri ti ŋuan kä cikɛ jiɛc nhiam Kuɔth la raan guici cɛ di cak. ca pastor, ca ŋu, ca ŋu, because of this five point. Alan, topic mi kuacɛ receive bakä. Mi cɛ wä duel gɔr mani lolo nɛnɛ. Cɛ rial kɛ lo bakä la kerɛ. La kerɛ lolo nɛnɛ. La wa pal. La meditation la ja ladä. Ɛ point kɛl kä tin banɛ cop. Ɛn wanɔ. Ciɛ cäŋ mɔ kärɔadɛ. Lolo cɛ jakä tëkdä. Rɛy kä tɔ̱tɔ̱ la ti ŋuan wa ji̱ kä thi̱n. Ma ti dɔ̱ŋ cä lɛt jiäk bä nhiam kɔ. Gɔaa wanɛ kä topic banɛ di̱t wä lat. Nɛ mɛ cä rɛy introduction in lat ni yɛ wu banɛ ti banɛ ruacni banɛ ruacni. Mi nhiam thik mi̱thni fasting. Diɛ wecɛ ciɛ mi niɛw ciɛ jɛ liɛŋdun kɛ jɛ walɛ. Ci kɔn ŋi̱i̱c gua̱th ti ŋuan kä diɛ wecɛ la kɔn a liŋ. Derɛ bɛl bɛl bä. Duundu riet Kuɔth cɛ bɛl every time lat kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö tëë rat diɛn mi jak jɛ kä com kä rɛy na. Matthew 17:21. Matthew 17:21. Ni rin kuɛn da̱a̱k diɛw jɛ thil mi gɔr bi di man lɛ bi yɔ. Jak Yecu kɛ dhɔl mi tek yiëë mi jiäk kɛ gɔaa. 21. Kä duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ bä raar baaŋ ni pal. Duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ bä raar baaŋ ni ŋu? Ni pal kɛnɛ tɛk mi̱th. Ɛlɛ ɛŋu ci bä raar? Ɛ yiëë mi jiääk. Yecu cɛ wä wi̱i̱ pam. Okay, mi cɛ wä wi̱i̱ pam puɔ̱ny rɔ wä loc. Cɛ wä, cɛ te gat yɛ naŋ, cɛ te gat yi duɔth, gat yi duɔth cik lɔ kueer yiëë mi jiääk. Ci yiëë mi jiääk bä raar. Thilɛ mi tuɔɔk kä kɛ. Dodo min ca jiök, ca gua̱n di jiök ɣöö ji̱n. Gak wä ci nɛ ben, ci nɛ ben kɛ ya cɛ gat nööŋ kɛ. Thilɛ mi luäŋ rɔɔdɛ. Cɛ wä yiëë ric mi jiääk mi tëë di. Ɛn bä te kɛɛl kɛ yɛ, amäni nɛy. Yɛn kua ric mi jiääk mi te ŋa̱th ɛ di. Dodo nɛnɛ bä te kɛɛl kɛ yɛ amäni nɛy. Cuɛ gat ɛmɔ jakä gɔaa. Cu kul bä luɔk. Ku kuäär mi kɛn i̱ luäŋ di. Cakɛ yio̱w mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ bä raar baaŋ. Ɛn ŋu? Ɛn ni pal kɛnɛ thɛm mi. Ala gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ cɛ kɔn nyuɔth ɣöö mi cɛ kɔn kɛ rik bikɛ bä raar kɛ ŋu? Kɛ pal kɛnɛ thɛm mi. Including nhiam Kuɔth. Hallelujah. Amen. Nhiam Kuɔth mi go̱o̱r ɣöö bi wä thi̱n ɛ gɔaa ŋäcni bi thɛɛk mi̱th. Ci Yecu ɛ la. Yecu cɛ thɛɛk kɛ mi̱th kɛ ni̱n jɛn ŋuan. Cikɛ kɛn ti bä kärɔɔdiɛn. Cɛ pal, tiɛ pal mɔc mɔc la rɔ li̱i̱r rɛy na dhɔk wi̱i̱ pal. Bä pal. Hallelujah. Amen. Min wä rɛy nuɛɛrä thɛlɛ jɛ ma path. Jɛn kualɛ jiök yɛ min an cɛ jiök te ti kɛ tin lo̱ŋ nuɛɛrä ŋudiɛn. Lo̱k kɛ la diɛ. Tɛ kɔn nɛy ti tɛ tham ci mɛ tha̱a̱ŋ nath ni tɛ ram mi kän mɛ thɛn in kɛ thɛn mi̱th kärɔa. Kä kuɛ claim bɛ wee cɛn kuäärä Kuɔth. Kä jɛn i̱ raan Kuɔth ŋäcɛ Kuoth. No, Bible ca gɔ̱r ba Kuoth ŋa̱c. Gɔ̱r kɛ jɛ go̱o̱r ba ca Kuoth ŋa̱c. Cuarɛ bi confuse kɛ riet tɔt cɛ lar yɛ. Ma Cɛytan ŋäcɛ ŋu? Ŋäcɛ Kuoth. But cɛ go̱o̱r bi car Kuɔth bɛ leli, bɛ lat. Tëk ni di cuali, ni din lar jɛ, ci ni, ci kɛn ŋäthi i te Kuoth thi̱n. Ca ni jiök ni tɔ, tëë gat kɛl yio̱w riet cɛ wec, ni tɔ ni Cɛytan cɛ mät kɛ kɛ bä. Kɛ Cɛytan ŋäc jɛ Kuoth thi̱n. Hallelujah. Cɛytan ŋäc jɛ Kuoth thi̱n, ram mi ci lo̱ thia̱a̱c kɛ thia̱a̱c dee thilɛ Kuoth. Cäŋ ni Cɛytan puɔ̱ny ni ŋäc jɛ Kuoth thi̱n. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ala ruac Kuɔth. Bible ɛmɛ mɛ te te ni kɔn. Ci Kuoth na te ci ɛ gɔ̱r göök kɛnɛ jaak te ci ɛ gɔ̱r. Ci kɛnɛ gɔ̱r i̱ kɛ ɣöö bi ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Kuoth ben ŋa̱c kɛ jɛ. No. Mi ɛ ji̱n luk ni diaal ɛmɛ göök gueeni, ɛmɛ ni diaal ɛ lir, ɛmɛ ni diaal ɛ te di kɛn diaal ŋa̱c kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ piny. But kui̱ kɛn mu, kui̱ kɛn mi la car Kuɔth. Ɛ jɛn kui̱ Yecu lɛ ben palɛ, yɛn palɛ gua̱a̱r mi te nhial, a ciöt luɔthkɛ, a kuäär ben. Your will be done as it is in heaven. Ɛ caru, ɛ la ruacdu, ɛ la min go̱o̱ri, min la caru, a lɛl kɛ di, a lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ mi lɛl kɛ jɛ di. Kɛn wä i̱ ji̱ ŋa̱c kɛ ce̱tkɛ mi ŋa̱c kɛ jɛ, ŋa̱c kɛ jɛ nhial in Kuoth kä ŋa̱c jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But mi la carɛ, kɛ ɣöö mi la carɛ, mi la car Kuɔth lɔt ni mi la ŋuɔ̱t Kuɔth. Mi la ŋuɔ̱t Kuɔth, ɛ jɛn te car Kuɔth thi̱n ɔ. Mi te car Kuɔth thi̱n ɔ, ɛ jɛn te ŋuɔ̱t Kuɔth thi̱n ɔ. Mi lɛ di mi la car Kuɔth, lotdɛ ɣöö bi ja̱l rɛy ŋuɔ̱tni ŋa, rɛy ŋuɔ̱tni Kuɔth. Bible ca gɔ̱r banɛ Kuoth ben ŋa̱c, gɔ̱r jɛ kɔn kɛ ɣöö banɛ mi la car Kuɔth banɛ lɛli, banɛ bɛ ŋa̱c. Mi wä kɔn car Kuɔth ŋa̱c banɛ lat, mi wä kɔn ɛ lat, ci kɔn ɛ nɛ Kuɔth ti lɛ ni mi nhɔk lɔc Kuɔth. Dämaar kä nyimaar mi go̱o̱ri jɛ bi wä luäŋ rɛy nhiam Kuɔth. Kä bi tɛni ti ŋuan jäk, jäk ni thɛk mi̱ni kä duun. Thɛk mi̱ni ley mi di̱i̱t. Ram mi la bɛc da jäk ɛ puɔ̱ny in kui̱ la nyuur. Ɛn cäŋ go̱o̱r lɔcdu ɛ di pal bi jiö ti juey. Bi jiö nyäk puɔ̱n ma. Bi jiö tɛn mɛ nɛnɛ. Ɛ jɛ ram mi tekɛ complain diaal. Hallelujah. Amen. Mi ci thɛɛk mi la puɔ̱ny la wi̱i̱. La wi̱i̱, la wi̱i̱. But mi ci mi̱th. La ruac ji̱ gi̱ la, ɛ la kuur mi a kuth kä. La cie bi rɔ go bar kɛ gɔk ko jɛn tiɛ mi la ruac kɛn rɛc ɔ. Mi la lät cie ca kuth kä. Kɛ ɣän kä ruac. Amen. Ɛ? Kɛ ɣän kä. Hallelujah. Ko ɛn mɔ, ala ni mɔ la ja jɛ, la ruac jɛ kɛ cie tiek mi ci kuth kä rɛc ɔ. Rɛc, ala rɛc ti̱i̱du. Ti in cieŋ gua̱a̱ cieŋ Kuoth in la ruac jɛ kɛ tiek mi ci kuth kä mi ci ji̱ rep kɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn. Hallelujah. Amen. Mëë ci Esther, mëë cɛ pal kɛ thɛk mi̱ni. Jɛn cuɛ, ala cuɛ tek mi gäŋ ni wäŋkɛ, ruac jɛ confidentially. Hallelujah. Amen. Ala cuɛ riet mi lar jɛ mi wa wä li̱w, ala a ta̱a̱di, a li̱wä because of fasting. Kä cu kuäär, ɛn ala ŋa̱t kä, ala pa, ala gua̱a̱n ci kiɛm kuäär thi̱n cuɛ yɔk kɛ li̱w. Cuɛ kuäär yɔk mëë cɛ ka̱c rɛc ɛn nyam di̱i̱t ɛn jäl kɛ Yecu Kritho kɛɛl. And then cu kuäär cuɛ ŋu lɛ, cuɛ kɛɛl jɔ nhial. Kä cu kuäär cuɛ duat kä jɛ mi latdɛ. Cuɛ wee ɛn kam ni tha̱a̱ŋ kuäärä dee, i̱ dee ka̱m i̱ bä. Lar mi go̱o̱r mɔ ciɛ kua̱r. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mi ci thɛm mi̱ni jakä duŋdu, ŋi̱i̱c ni ɛ ɣɔw mi ja̱ dee tetdu. Ca Jeremiah jiök wi̱i̱ nɛnɛ, ji̱n bikɛ yut kä bikɛ pith. Ci kuany ala gök. My friend, thɛm mi̱ni tëë authority. Moses mëë luäŋ ɛ gaat Israel naŋ raar ɛ ɣöö cɛ rɔ jakä ti nhiam Kuɔth. La jiɛnɛ bɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m. Ci ɣöö gɔaa päm ɛ ɣöö bɛ wä kä quiet place. Gua̱a̱m bɛ Kuoth Nhial bɛ wä jek thi̱n banɛ jɛ mi wal. Quiet place. Hallelujah. Amen. Ci kɔn thuɔ̱k kä point 2. Pal. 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 Prayer. Jesus lun ka nhiam cu dhie i̱ luel bärɔw. Jɛn pal ni ciaŋ a thil luaŋ. Mɛni kuën kɔn wandɛ. 5:17. Ciɛ jɛ. Pala Kuoth a thil luaŋ. Pala Kuoth a thil luaŋ. Lar jɛ tɛth lɔaac rɛy cieŋni diaal. Lar jɛ tɛth lɔaac rɛy cieŋni diaal. Kɛ ɣöö mɛ ɛ jɛn min go̱o̱r Kuoth ɛ rɛy Kritho Yecu kɛ kui̱dan. Amen. Ku cuɔ̱ŋ ni guam. Hallelujah. Amen. Ɛ jɛn pala Kuoth ni ciaŋ thil luaŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl mi lo̱k kɛn, lo̱k kɛn ŋu? Ɛ? Lo̱k kɛn pal. Lo̱k kɛn pal. Lo̱k kɛn pal. Pal ruacdu kɛ Kuoth kɛnɛ li̱eŋdu kɛ jɛ. Pal ɛ ciötdu kɛ Kuoth kɛ bɛ rɔ bän liɔm, bɛ rɔ bän mat rɛy kä tin cuäŋ ji̱ kɛnɛ tin ci ji̱ cuäŋ. Mi ji̱ ram la pal i̱ ciaŋ, then mi la jiök ni Kuoth i̱ bir rɛy pua̱nydä, bɛ rɛy tɛ̈kädä, bɛ rɛy cieŋni kä diaal, bɛ rɛy nyini kä diaal kɛ bi jal kɛl kä. Hallelujah. Amen. Kuoth ɛ yiëë. Cɛy-tan bä ɛ yiëë. Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti thilɛ kɛ puɔ̱ny. Dee kɔn puɔ̱ny Kuɔth ben ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ mëë ci Yecu ben ala raan. Kɛ Yecu jɛn Kuoth. Yecu puɔ̱nydɛ la pal. Mi pal i̱ Kuoth ɛ jak ni Kuoth kä bɛ ben kɛ ji̱ kɛ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ bɛ la. Raan ca ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n, cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ thop gua̱n jiäkni. Mëë cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thop gua̱n jiäkni go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱m ba luɔc Kuoth kɛ jɛ, ca Yecu jakä li̱w. But ɛn ɣöö bi raan, ɛ ɣöö bi Kuoth kulɛ jakä bëë rɛy ɣɔaa ɛn ca ka̱m jiɛ Kuoth, go̱o̱r jɛ biɛ pal. Ɛŋa mi dee wä dhɔran, tëëkɛ tha̱a̱ŋ dhɔr ti ci, tëë dhɔr mi ci raan dee wä thi̱n, mi ka̱n i̱ cɔl. Ni mi ciɛ rial kä biɛ wä nɛni, biɛ guil. Kä ram mi guili, ram mi määri. Ram mi ŋäci, jɛ la nɛni mɔ di, jɛ la guili mɔ. Ram mi yɛ teti, mɔ lɛr, lɛl, la guil la lɛli, la ja päli. Kuoth Nhial kɛnɛ piny, amäda. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ ben kɛɛl, bɛ kulɛ ben kä kɔn, go̱o̱ri jɛ, invitation nan kɛ jɛ, ala ciöl nan kɛ jɛ, a pal. Hallelujah. Amen. Mi ci pal, ŋäcni there is problem. Cɛy-tan bɛ mac in dɔny rɛy ŋi̱thädu mi bi wä guun rɛy leni wi̱cdɛ kɔ. Ci bi gɔaa. Kurisini ɛ yɛ lar ɛ riɛt kɛl. A kɔn ca kuɔk pal. A ca lat kɛ nɛnɛ banɛ tɛm bi lɛt kɔn i̱ bi kɔn pal bi kɔn thɛk mi̱th lɛl. Ala ji̱n puɔ̱nydu bi kuɔk ni ɣöö bɛl ina puɔ̱nydu. Ji̱n mi ci pal dhaadu tëë di i̱ dee tëë kɛ. Aleluya. Amen. Ala Kuoth mi ruac kɔn ɛn täämɛ tëë di yiɛr wi̱cdɛ ŋuan yuɔr, yuɔr thil curin ti cam kɛ cieŋ nhial. Yuɔr kɛn rɔ piny nhiam Kuɔth. Jiök kɛn rɛl gɔɔyd rɔ, rɛl gɔɔyd rɔ. Aleluya. Amen. Thil ri̱ŋ ti cam kɛ thil ŋu. Ɛn cia liŋ ɣöö kɛn cikɛ tëk kɛn do̱raar cikɛ lɛli, ci kɛn jɛ. La diɛn ɣöö ba Kuoth ba lɛli, ba puac. Kä ji̱n tuɔ̱k ɛmɛ. Mi kui̱di lo̱k pal Kuɔth. Mi kua tëëdi lo̱k anaŋ. Cuat ala tɛl mi̱n kɛn pal thilɛ mi gɛr kɛ kä Kuɔth gɛr kɛn ji̱. Liɛŋ jɛ gɔaa riet lɔ. Tɛl mi̱n thil ala ti diaal i̱ pal kɔn i̱ lɛl kɔn ŋu. Min go̱o̱r Kuoth kä kɔn ɛ liak. Ɛ ɣöö banɛ liak. Mi nyan bä tëëk di liak ɛ. Aleluya. Amen. Ko lɛp duŋ pay nuɛɛn kɛ jɛ ŋuam ɛn tɛ bu lar ɣöö i̱ bi Kuoth bä liak. Ci Kuoth ɛ go̱o̱r nɔ. Bɛ gäŋ ni ji̱th. Tëëkɛ ti thil ti nuɛɛn kɛ nhial thɔŋ. Ca wä kɛn tin ti nhial kɛ ba dhɔr, kɛ ba dhɔri. Ala ja̱a̱k tin nɛn nyuuth kä kɛn koni tin ci nɛn lo̱ŋ kɛ ti kɛ nyi nhial nɛ Daniel kɛnɛ nyuuth. Kɛnɛ John. Kɛn tin ca nɛn la John wee i̱ liak jɛ ɛ ja̱a̱k nhial ti ba dhɔr. Ala ca päkdiɛn ca lɛli. My brother, thilɛ kuän mi cam kɛn thɔŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn cakɛ kä ko̱p a Kuoth pal. Tha̱a̱ŋdiɛn cakɛ kä kɛ kui̱du ko̱p a ji̱ ka̱m. Cɛ buɔ̱n ko̱r in bo̱th kɛ Michael. Ɛ ɣöö ba ji̱ ka̱m kɛ. Aleluya. Amen. Kɛnɛ buɔ̱m lääri, buɔ̱n lääri min bo̱th kɛ ɛ Gabriel. Aleluya. Amen. Gari kua nhök mi ni̱n yɛn ci Kuoth ni nhök ni kɔn. Cɛ lɛ nyan mɔ, cɛ jak lɛ guic thil mi tuɔɔk kɛ, cɛ gat jak, cɛ ben la puɔ̱nydɛ. Ca ben nɛ puɔ̱nydɛ ŋu. Di ruac nyuɔ̱ni kɛ kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ti. Thank you, Jesus. Are you right? You are not. Thil i̱ cuɔ̱ŋ, thil i̱ cuɔ̱ŋ, dämaar kɛ nyimaar. Ala nɛ mëë ci yiëë Kuɔth inaŋ kɛ rɛydɛ. Ɛn täämɛ, thilɛ ɣöö nɛnɛ, ŋa̱c jɛ di̱t ti kɛ reason ni ti juey. Ya, ti juey, ci dee pal. But juey, solution ni ba ŋu. Ni yɛn ɛ dee na wä dee tëë juath ya lo̱ŋ ɛ yio̱w, ɛ yio̱w. Wä nak America mɛ, wä nak ni, wä nak Khartoum. Tha̱a̱ŋ gua̱th dhaadu tëë ni la wa jiök ni ji̱ mi ca ilɛ guic la ti ta̱a̱ di̱i̱t ni ŋuɔ̱ŋ na ba iŋuɔ̱ŋ wi̱c jak gi̱ kä wä wä. Ba liŋ ɣöö cɛ rest in peace. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. No, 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 no. Rest in peace dan bi tëë kɛ diw. Mi ki̱n lɔ̱ŋ ni ɛn dee tëë kɛ nɛmɛ, you will not rest in peace. Yes. Mi ki̱n lɔ̱ŋ rɛy yiëëni ku kɛ ca wee ca luaŋ no̱o̱ŋ Yecu Kritho. Mi ki̱n lɔ̱ŋ rɛy yiëëni ku ŋäcni ɛ gua̱a̱th bi wä thi̱n ɔ, mi ci lɔ̱ŋ rɛy Kua̱r Yecu Kritho bi wä te kɛɛl kɛ Yecu. Yes. Good, bakɛ ji̱ jiök rest in peace. Thilɛ mi cɔal i̱ rest in peace bä, ba ji̱ jiök rest in peace ti̱i̱ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Hallelujah. Amen. Mi ki̱n rest in peace wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn ti̱i̱du jɛ kɛ Yecu, you are not resting in peace, you are rest in hell. Lɔ̱ŋ rɛy ma, ci lɔ̱ŋ rɛy ma. Hallelujah. Amen. Kɛn tin li̱w wä kɛ ro̱l Jɔ̱ɔ̱ni kä gua̱a̱mɔ, ɛ gua̱a̱mɔ jɛk jɛk mi ci gɔaa. Ɛ gua̱a̱mɔ bä, mɛ cɛ ku wä pit kä David dee leth. Kä kuël ɛ tɛ̈ndiɛn ɛ tämɛ, ro̱l Jɔ̱ɔ̱ni mɛ ka̱n ɛnɛ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ala, mɛ ku kɔn mɛc, ku kɔn complain ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ɛ jaathin ɣɔw lɛbɛ, ɣɔw gua̱n ɣɔw lɛbɛ. Kä la duŋ mi tɔt no̱o̱ŋɛ. Kä ban, kä tämɛ kɛ pay dhieec kɛ pay bäkɛl, then bɛ dɛm. Ɛ? Hallelujah. Amen. Wä ni wä rest in peace. Ciɛkɛ. Mäni ciɛk. Cɛ lɔ̱ŋ ni mi tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi kɛn lɔ̱ŋ. Don't write the rest in peace. Mi lo̱k wä bi na bi ci ma lɔ gak. Bi ni biɛth. From cäŋ ëë ca ŋa̱c i̱ ɣöö dee raan lɔ̱ŋ rɛy Kua̱r Yecu. Män tämɛ ɛn raan li̱w la la rɔ kop bum kɛ dee tɛkɛ. Cuanɛ bi kɔn pi̱w thil mi yɔal rest in peace. Rest in peace i̱ lɔ̱ŋ rɛy malä. Mi kɛn lɔ̱ŋ rɛy malä Kua̱r Yecu tëë tɛkɛ. No, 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 no. Cɛ bi lɔ̱ŋ kɛnɛ kɛ pal la wa wä cuɛ Abraham. No. Thilɛ. Thilɛ cuɛ Abraham wä na. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ɛ jɛ nɔ. Wä ca wä rɛp ca ru kɛ jɛ. Ɛ jɛ gua̱dɛ nɔ. Min diɔt yɛn. Kuën go̱rɛ ŋäcä ruacni Kuɔth.